Moni nde mwakumbukira tinanena za ma-astronaut awiri anatsakamira ku space aja, Sunita Williams ndi Butch Wilmore. Anatsakamira ku space, ananyamuka anapitako June, amayembekezeka kukangokhala kwa 1 week nkubwerera. Spaceship yomwe anakwera inali ya Boeing, company yake Boeing yake yomwe imapanga ndege, komano inaonongeka sangathe kubwereranso. Panopo anapita ku International Space Station ISS kumene akudikirira, kuli malo ndithu mu spacemo komwe anakonza ngati ka station choncho komwe amakafikira chani, ndi ali kumene koko akudikirira, amadikirira kuti abwerere. Nde apapa billionaire emweyu mwini wake wa Twitter X, Elon Musk, watumiza SpaceX spaceship yake kuti ipite ikatani ikachite rescue ikapulumutseko ndi adzibwerako, koma suti abwerapo mpano, yanyamuka panopo abwerako February chaka chamawa zonse zikayenda. Akuti asiyamo mipando iwiri yonena kuti anthu awiri adzatani adzakwere nawo adzabwerere pa dziko lapansi, nde tizionera kuti zitha bwanji. Spaceship iyo ikuthamanga faster than the speed of sound. Zikomo kwambiri. Standing by for the first launch of humans from Space Launch Complex 40. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. Ignition full power. And liftoff. Crew 9. Go SpaceX. Go Falcon. Go NASA. Liftoff of Crew 9 now soaring to the International Space Station. Stage 1 Alpha. Stage 1 propulsion is nominal. Copy 1 Alpha. Those 9 Merlin engines now providing 1.7 million pounds of thrust, propelling Falcon 9 and Crew 9 and continuing to get good calls from teams here on the ground. Of course, these incredible views mean we are just a little bit past 30 minutes or 30 seconds into our 9th rotational crew mission. Power, telemetry nominal. On board Dragon and Falcon 9 with good callouts from mission control that everything is looking good. With that, stage 1 is throttling down to pass through max Q, which is the period of maximum dynamic pressure on Falcon 9 during ascent. Max Q. Confirmation of max Q. Vehicle is supersonic. And that Falcon 9 is now traveling faster than the speed of sound. Stage 1 throttle up.